Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Хьэбэз и деж егугъуу ягъэщӏэрэщӏащ утыку нэхъыщхьэм къыщыкӏ илъэсыщӏэ псейр. Мыр куейр зригушхуэ жыгщ. Псом хуэмыдэу щӏыӏэ дадэм ежьэр ныбжьыщӏэхэращ. Илъэсыщӏэ махуэщӏ щекӏуэкӏащ Псэукӏэ Дахэ сабий ӏыгъыпӏэм. Куэшхьэблэ сабийхэр фащэ щӏэрыпсхэмкӏэ ягъэгуфӏащ. Тыгъэ къызэрымыкӏуэр къаӏэрыхьащ илъэсыжьым и кӏэ махуэхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм и къыкӏэлъыкӏуэ 209 мы гъэм и икӏэрей зэхуэсыр зэхэтащ правительствэм и унэм и деж. Абы и лэжьыгъэм хэтащ хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид икӏи нэхъапэуи къызэранэкӏа хабзэкъэгъэщӏ лэжьыгъэм, республикэм ис цӏыхухэм я хьисэпым телажьэ властым дагуэш ӏуэхухэм папщӏэ фӏыщӏэ яхуищӏащ депутат гупым. Парламентым и тхьэмадэ Иванов Александр я пашэу екӏуэкӏ зэӏущӏэр хэплъащ ӏуэхугъуэ пщыкӏутхум. Ещанэ еджэгъуэм къриубыдэу къащтащ 291, итӏанэ къыкӏэлъыкӏуа адрей илъэситӏми я республикэ бюджетым теухуа унафэм и проектыр. Республикэм мы илъэсым хэхъуэу иӏар сом миллиард 23-м ноблагъэр. Абы щыщу къаӏэрыхуащ сом миллиард 23 мелуан щихым зы мащӏэкӏэ щӏигъуу. Ахэм и нэхъыбэр зыхуэунэтӏауэ щытар узыншагъэр хъумэным, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным, ухуэныгъэм, ЖКХ-м, мэкъумэш хъызмэтым, социальнэ ӏуэхухэм хухэхахэращ. Илъэсыщӏэ бюджетыр къыщабжым ӏуэхум къыхалъытащ цӏыхухэм депутатхэмрэ властымрэ зыкъызэрыхуагъэзахэр. Сессиер апхуэдэ къабзэу хэплъащ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм икӏыу къыкӏэлъыкӏуэ гуманитарнэ дэӏэпыкъуныгъэр ежьащ Донецкэ Цӏыхубэ Республикэм. Абы и къалэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщ Макеевкэр мы иджырей шэгъуэм хиубыдащ илъэсыщӏэ псейхэм къанэмыщӏауэ шхыныгъуэ зэхуэмыдэхэмрэ зэфэн псы къабзэмрэ. Донбасс и сабийхэм папщӏэ илъэсыщӏэ тыгъэ цӏыкӏу яутӏыпщащ минищым щӏигъу. Ахэм ярызщ ӏэфӏыкӏэ зэхуэмыдэхэр. Псейхэм я гугъу пщӏымэ, ахэр ди лъахэм къыщыкӏхэм ящыщщ. Къапих мэ гуакӏуэм илъэсыщӏэм и къуэмэбжьымэр, махуэщӏым и гуфӏэгъуэр цӏыкӏухэм къахуигъэщӏынущ. Бгылъэхэм къащӏэж псынэпс ӏэфӏымрэ шхыныгъуэхэр зэрылъ хъуржынхэмри нобэкӏэ Донбасс щыпсэухэм зыхуэныкъуэ дыдэщ. Илъэсыщӏэ тыгъэхэр Макеевкэ нэсагъэхэщ икӏи мы гуманитарнэ дэӏэпыкъуныгъэм папщӏэ фӏыщӏэ псалъэр нэхъ хэхауэ хуэгъэзащ Федерацэмкӏэ Советым и сенатор Салпагаров Ахъмэтрэ Урысейм и МЧС-м и къулыкъумрэ. Дыгъэгъазэм и пэ махуэхэм къыщыщӏэдзауэ пыфсыфыр къызэуалӏэхэм я бжыгъэр хохъуэр. Нэхъыбэу абы игъэгугъумыгъури сабийхэращ. Абы зэрыщыпхъумэн ӏэмалхэмрэ пэщӏэт вакцинэр къыпщхьэпэн папщӏэ щызыхэплъхьэн хуей зэманымрэ наӏуэ къещӏ Хьэбэз куей сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин дедгъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэм. Цӏыхум захуэзгъэзэну сыхуей. Вот куэдыр джы щӏэупщӏэн щӏадза вакцинацэм. Вакцинацэм мыхьэнэ иӏэжкъым. Вакцинацэр дэ дылъаӏуэу августым и кӏэм, сабийр еджэжын щӏадза къудейуэ сентябрым и пэм дылъаӏуэу дыӏута. Уртикс, вакцинэ хьэлэмэт, вакцинэфӏ дыдэ диӏэ. Сабийхэм далъэӏуу школхэм, садикхэм тлъэӏуахэр дывгъалъхьэ, сабийм къаймыхьэлъэкӏын щхьэкӏэ. Ар гриппым пэщӏэт? Гриппым, гриппым теухуауэ вакцинэ. Нэхъыжьхэм щхьэкӏэ Совигрипп, сабийхэм щхьэкӏэ Уртикс жоуэ мы гъэм къэмыхъуауэ, сэ илъэс бжыгъэ хъуауэ солажьэ, къэмыхъуауэ именно мис а нэхъ осложнение къримыту, имыгъэгуауэщхьэуэ Уртикс Вакцинэри диӏа, арщхьэкӏэ, уи фӏэщ хъурэ абы гугъу зэрызэригъэхьар? Сентябрым щӏэддзэри ноябрь ипэ нэгъунэ вакцинацэ тщӏа. Ар тэрэзкъым, апхуэдэу пщӏэ хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, вакцинэр нэхъ мащӏэ дыдэу тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищ узыр къежьэным ипэ хэплъхьэн хуей. А узыр уже ноябрым икухэм тыншу къежьа, зиӏэтурэ, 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 мис иджысту декабрым и тӏощӏхэм и нэхъыщхьэ дыдэ нэхъ пик жиӏэм дынэсыну къыщӏэкӏын, а сэ сызэреплъымкӏэ. Аращи, а вакцинацэ тӏэкӏур, ковидым щыгъуи слъагъуу щыта, бжанрэ телевидением къэкӏуами, радио къэкӏуами, тхылъу газетым къытедзэн хуейми слъаӏуэу щыта, сыту жыпӏэмэ, профилактикэ пщӏар цӏыху сымаджэр нэхъ лёгкэу мэсымаджэ, нэхъ гугъу емыхьу мэсымаджэ. Мысымаджэххи яхэтщ, сыту жыпӏэмэ, штаммыр зэтехуэмэ, вот вакцинэ хэплъхьа штаммымрэ къеуэлӏа штаммымрэ зэтехуэмэ, даже сымаджэнукъым, замечать умыщӏу блэкӏыну. Арщхьэкӏэ ди цӏыхур дауэ? Хъунур хъуа нэужькӏэ дыкъожьэ мыгъуэ, ара зэрыщытыр. И етӏуанэ ӏуэхугъуэ. Ковидри гриппри зыкӏи зэщхьэщыкӏкъым по пути передачи. Маскэхэр тщыгъупщэжа псынщӏэ дыдэу. Вот захузогъазэ иджыри зэ жызоӏэ. А ковидым щыгъуэ жысӏа дыдэм хуэдэ къабзэу, ӏэ къабзэныгъэм теухуауэ, ӏэр частурэ тхьэщӏын теухуауэ, маскэ зехьэн теухуауэ, гриппри ар дыдэра и профилактикэр. Цӏыху ӏув фахыхьэрэ, маскэ зыӏуфлъхьэ. Гъэр и кӏэм щынэскӏэ дэтхэнэри зоплъэкӏыж, илъэс псом хузэфӏэкӏахэмрэ зыхущӏэмыхьахэмрэ зэхилъытэжу. Цӏыху мин бжыгъэм я зэӏузэпэщыр зэпха къуажэ унафэщӏхэм къапэщыт къалэнхэри куэдкӏэ нэхъыбэщ. Къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр хуэгъэзащ Хьэбэз къуажэм 292 гъэм къриубыдэу щызэфӏахыфа ӏуэхугъуэхэм. Хьэбэз къуажэр район купсэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ зэфӏихыпхъэ къалэнхэри нэхъыбэщ. Кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэм тету къуажэ гъащӏэр ягъэпсын къахудохуэр. Илъэсищым зэрынэхьэсауэ къуажэм и тетщ Тыуаршыхэ Беслъэн. ӏуэху узыпэрытыр фӏыуэ щыплъагъукӏэ абы пылъ гугъуехьхэри зэхэпщӏэкъым, жеӏэр абы. И адэжь лъапсэу, къызыщалъхуа къуажэу зэрыщытми къару къыхелъхьэр. Нэхъ тыншу я ӏуэхур зэрыкӏуэтэн къуажэм дэсхэм. Ар урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ социально-экономический блокра нэхъ дызытелэжьыхьар, именно социальный блокра нэхъ дызытелэжьыхьар. Абы хэту къызэрекӏуэкӏыр ара, мы иджыпсту сыт пщӏынуми, къуажэм дэпщӏыхьынуми куэд щыӏэ. Узыхуэкӏуэну, узэплъыну, узыхэхьэну программэ куэд щыӏэ. Щӏыпӏэ дей зыгуэрэ пщӏын хуеймэ, а программэхэм ухохьэри, уи документхэр богъэхьэзыр, уи тхылъхэр богъэхьэзыр, псори зэрыщытын хуей хуэдэуи, а программэмкӏэ ахъшэр къокӏуэри, богъэтэрэз бгъэтэрэзын хуейхэр, ремонт пщӏын хуейр ремонт бощӏ, строить пщӏын хуейр бощӏ. Апхуэдэурэ дыкърекӏуэкӏа. ӏуэхуфӏхэр зэфӏахын яхузэфӏэкӏащ къуажэр къалэм хуэгъэдэн социальнэ убзыхуныгъэм ипкъ иту. Абы хиубыдащ къат бжыгъэу зэтет унэхэм я ӏуплъапӏэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжынри, пщӏантӏэхэм, сабий джэгупӏэхэм псэщӏэ хэлъхьэжынри. Нэхъ ди ӏэ зынэмысауэ зы мащӏэ гуэрэ къэнамэ къэна, щӏыпӏэ дей зыгуэр дымыгъэтэрэзауэ. А программэмкӏэ дыхэхьурэ а программэмкӏэ сабий джэгупӏэхэри ремонт ящӏа, ягъэтэрэза, и дыхьэпӏэри, и дэкӏыпӏэри, асфальтыр щӏэуэ тралъхьа, тӏысыпӏэ, щысыпӏэхэр, зыгъэпсэхупӏэхэр дахэ цӏыкӏуу ахэри ягъува. Абы пэмыщӏыжауэ освещениехэр ягъуври, езы пщӏантӏэ кӏуэцӏри нэху хъуахэ. Иджыту куэдми унэ ящӏ, щӏыгу бжыгъэ иӏэ. Абыхэмкӏэ псы ирикӏуэтэкъым. Псы яӏэтэкъым, зызыпащӏэни яӏэтэкъым, къызыхашыни яӏэтэкъым. Аргуэрыжу апхуэдэ къабзэ программэ, комплексное развитие сельских территорий жоуэ, абы ди тхылъхэр дгъэхьэзырри, дыхэхьэри, къытщӏэхъуа а псыри яхуэтшэну. Мис мы гъэм яухын хуейуэ щытщ. Мыхьэнэ хэха ират къуажэдэсхэм къегъэбыдылӏа унапӏэхэр, мэкъупӏэхэр, лэжьыгъапхъэ щӏыгу ӏыхьэхэр тхылъкӏэ къатетхауэ, щӏэгъэбыдыхьыжауэ щытын зэрыхуейм. Зыгуэрым и щӏыгу укӏуэу, ауэ сытми уиуву блэжь хъунукъым. Ауэ сытми мыр сэсей жоуэ нобэ къызэрекӏуэкӏымкӏэ блэжь хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, цӏыхум ар е къэралым кърита, е ахъшэ щӏитри къищэхуа, апхуэдэщи, щхьэж езым и щӏыгу елэжьыж. Къуажэ гъащӏэр гъуэгу куэд дыдэкӏэ зэбгрокӏ, абы щыпсэу дэтхэнэми иӏэжщ ипэкӏэ игъэкӏуэтэну зыщӏэхъуэпс гуэр. Цӏыхухэм кърахьэлӏэ я гупсысэхэмрэ я гукъеуэхэмрэщ жылэм хущыщӏэ псом гу лъозыгъатэр, ахэр зэрыбгъэзэхуэжын ӏэмалхэр къозыгъэгъуэтыр. Администрация Хабезского сельского поселения жыхуиӏэр щӏэлажьэр цӏыхум я ӏуэху ягъэкӏуэтэнура, цӏыхум щӏыпӏэ дей гугъу ехьмэ, ар зэрыхузэфӏэкӏкӏэ абы дэӏэпыкъунура. Аращи, икӏи тхьэгъэпсэуи къыджаӏэ, икӏи я ӏуэху щхьэ къыдбгъэдалъхьэрэ жэуэ жытӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, ар къыдбгъэдамылъхьэмэ, дэ а ӏуэхур тхуэгъэкӏуэтэнукъым. Си фӏэщ мэхъу мы ди къуажэр нэхъ дахэ зэрыхъунумкӏэ, нэхъыфӏ зэрыхъунумкӏэ, цӏыхум я дейкӏэ ущыпсэуну мыдей нобэ нэхърэ нэхъ тыншыж зэрыхъунумкӏэ. Зэман узыхэпсэухьым екӏуу ухэтыфрэ абы къыздихь зэхъуэкӏыныгъэхэм кӏуэрабгъурэ ӏэмалрэ къыхэпхыфмэщ къуажэм зыщиужьынри, цӏыхухэм я псэукӏэри щефӏэкӏуэнри. И кӏэм нэсащ иджыри зы гъащӏэ пычыгъуэ, къыкӏэлъыкӏуэнми мурадыщӏэхэр хуаубзыхуагъэхэщ. Ещар Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Торговый центр «Смирнов Мебель» представляет ведущие бренды России, Белоруссии, Турции, Азии. Огромный выбор, высокое качество и цены вас непременно порадуют. Примите наши поздравления с наступающим Новым годом и Рождеством. С удовольствием дарим вам реальные скидки 15 и 30%. Ждем вас по адресу Черкесск, улица Энтузиастов, 21. Скидки действуют до 14 января. Подробности у продавцов торгового центра. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Каждому блюду свой соус «Байсад». «Байсад». Бесконечно вкусно. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. На станцию техобслуживания требуется механик-автослесарь для ремонта и обслуживания транспортных средств. Черкесск, улица Подгорная, 1Б. Подробности по телефону 8 988 617 75 78. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача – защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Дыгъуасэ щӏэнхабзэмкӏэ Черкесск дэт унэ уардэм щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид цӏыкӏухэм папщӏэ яхуигъэхьэзыра илъэсыщӏэ махуэщӏыр. Абы ирагъэблэгъахэм яхэтащ фӏы дыдэу еджэхэр, предмет олимпиадэхэм, спорт зэпеуэныгъэшхуэхэм, творческэ зэхьэзэхуэ зэхуэмыдэхэм щытекӏуахэр. Хьэбэз и утыку нэхъыщхьэм мы махуэхэм щагъэщӏэрэщӏащ илъэсыщӏэ псейр. Ар а щӏыпӏэ дыдэм къыщыкӏ жыгщ. Илъэс бжыгъэ хъуащ мыбдеж мэзым къраша е тучаным къащэхуа псей зэрамыгъэувыжрэ. Цӏыхубэр зыгъэгуфӏэ жыгыр хэгъуэгу хъукъумэтым и жэрдэмкӏэ ягъэдэхащ. Абы пыщӏащ хьэпшып зэмыфэгъу цӏыкӏухэр. И хъуреягъым къеблэкӏащ цӏуугъэнэпс зэщымыщхэр. Топ, вагъуэ, шыкӏуртӏым, жызум, мыӏэрысэ, нэгъуэщӏ теплъэхэр зиӏэхэр пызу пылъщ илъэсыщӏэ жыгым. Лампӏ зэпыщӏахэр зэщӏэблащи, жэщым нэр игъэгуфӏэу къэцӏуунущ. Куэд мыщӏэу мыбдеж къыщызэхуэсынущ илъэсыщӏэр къызэрыблагъэм темыпыӏэу ежьэ цӏыхухэр. Гъэ къэси хуэдэу Хьэбэз псейм пщыхьэщхьэкӏэ къокӏуалӏэ районым и нэгъуэщӏ къуажэхэм къикӏахэр. Апхуэдэу махуэщӏ гукъыдэжыр къеӏэт илъэсыщӏэ жыг дахэшхуэм. Мыр щӏыпӏэ псэуакӏуэхэм я гушхуапӏэщ, атӏэ Хьэбэз купсэ закъуэращ утыкум псей къыздэщыкӏыр икӏи ар гъэмахуи щӏымахуи тепсыпсыхьу зэрахьэ. И инагъымкӏэ гу лъыботэ жыгым ныбжьышхуэ зэриӏэр. Ар къэщэхуа псейхэм хуэдэу бацэу, къудамэхэр ӏуву пыту щымытми, зэрыжыг дыдэм ущымыгуфӏыкӏын ӏэмал иӏэкъым. Илъэсыщӏэ махуэщӏхэр щекӏуэкӏащ республикэм и сабий ӏыгъыпӏэхэм. Апхуэдэ зэхыхьэхэм ящыщ зыр Псэукӏэ-Дахэ дэт сабий садым деж щызэхэтащ. Гъэсакӏуэхэм цӏыкӏухэм къыхузэрагъэпэща гуфӏэгъуэм кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Нэм къиплъыхьыр щхъуэкӏэплъыкӏэщ, цӏуугъэнэщ, илъэсыщӏэ псейр уэздыгъэ зэмыфэгъухэмкӏэ гъэщӏэрэщӏащи, сабийхэм япэу плъапӏэу яӏэр аращ. Езы цӏыкӏунитӏэхэри фащэ зэхуэмыдэхэмкӏэ зэщыхуэпыкӏащ. Я пащхьэм къит таурыхъ лӏыхъужьхэращи, къыжраӏэу хъуар яфӏэгъэщӏэгъуэнщ таурыхъым и дунейм хэзэрыхьауэ, ахэм я гъусэу абы къыщалъэтыхь, я зэфӏэкӏхэр ягъэлъагъуэр. Щыӏэ дадэ, щыӏэ дадэ, дадэ щыӏэ тхьэмадэ, бэдз хужь жьакӏэ уэс, у-Атхъуэкъуэ, у-Гъэкэз. Сабий ӏыгъыпӏэхэм сыт щыгъуи мыпхуэдэ махуэщӏхэр гукъинэжу, анэхэри куэду щӏэсу зэблахыу щытащ, ауэ пыхусыху уз зэрыцӏалэхэр сабийхэм хамыхьэн папщӏэ я закъуэу ирагъэкӏуэкӏ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр. Жыпӏэмэ, мы махуэм, мы махуэшхуэм сабийхэр зэуэ зэжьэ махуэщ. Илъэс псом зыхуагъэхьэзыр щыгъын цӏыкӏухэр ирагъэд. Таурыхъхэм хэт лӏыхъужьхэри къахудогъэблагъэри, Щӏыӏэ дадэм саугъэт цӏыкӏухэр яхуегуэш. Раз, два, три, елочка, зажги огни! Илъэсыщӏэ къэблагъэм и нагъыщэ нэхъыщхьэу ябж Щӏыӏэ дадэм пэплъэ сабийхэм къащхьэщыкӏ гуфӏэгъуэр гъунэншэщ саугъэт цӏыкӏухэм ӏуэхур щынэскӏэ. Гуфӏэу садым къыщӏэкӏыж сабийхэр анэхэм зэбграшыж. Садикыжьыр си сабийр схьыну сыхуейтэкъым. Хуабжьу садик ӏейуэ мытыншу щытти, Абдокъуэ Аидэ Къэдэгъазэ и пхъур, заведующэра. Ар зэрищӏыжар фӏы дыдэу, япэрейуэ сабийхэр зэрытыншыным хуэдэу и къару куэд хилъхьащи, ар жысӏэну сыхуей, сэ закъуэракъым, псоми зэрыкъуажэу ехъуэхъуу ягъэщӏагъуэу къару куэд хилъхьэу ищӏа садикыжьыр. Мыбыкӏэщи, дахагъэм пэмыту хуабжьу садик тынш. Лажьэхэми сахъуэхъуну сыхуей илъэс бжыгъэ хъуауэ ифӏ фӏэкӏа жамыӏэу. Илъэсыщӏэм и хуэмэбжьымэр дэнэкӏи щызэхыбощӏэр, псейр зэщӏоцӏууэ и лъабжьэм тыгъэхэр щӏэзщ, сабиймкӏэ таурыхъ дунейм щыпещэр илъэсыщӏэ къэблагъэми. Къардэн Заремэ, Шыбыгъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсыщӏэ къеблагъэм ехъулӏэу Жыгей цӏыкӏу фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ Куэшхьэблэ сабий ӏыгъыпӏэм щагъасэхэм саугъэт гъэщӏэгъуэн къыхуащӏащ. Илъэсыщӏэ тыгъэр зыхуэдэр зэхигъэкӏащ ди тезых гупым. Илъэсыщӏэм дыщыхуэкӏуэ мы махуэхэм ехъулӏэу сабий садым щылажьэхэри езы цӏыкӏухэри зыщыгуфӏыкӏа ӏуэхугъуэщ щыгъыныщӏэ кърашэлӏахэр. Атӏэ ар щыгъын къызэрыкӏуэкъым, ахэр адыгэ фащэщ. Апхуэдэ хьэрычэтыр хэт атӏэ зипкъ къикӏар? Къуажэдэсхэм ди сабий садым щӏэс сабийхэр щыдгъэгуфӏыкӏын, тыгъэ яхуэтщӏын, дгъэгуфӏэнхэ жари фащэхэр къуажэ щӏалэхэм я хьэрычэткӏэ я къыхэлъхьэныгъэ къыхуащӏауэ ара, сабийхэр ягъэгуфӏэмэ яфӏэфӏу. Сабийхэр икӏи щыгуфӏыкӏащ, зыр зым еплъыжмэ, щатӏагъэмэ, зэплъыжу, зафӏэгъэщӏэгъуэныжу, гуфӏэгъуэшхуэу къыхуащӏауэ аращ. Цӏыкӏунитӏэхэм я пкъым зэрынэсу къагуфӏэр уафэм щӏоуэ, яфӏэфӏ дыдэу щатӏагъэ, жи музыкальнэ унафэщӏым. Адрей гъэсакӏуэхэми гуп нэхъыжьхэр еджапӏэ программэм щыхуагъэхьэзыркӏэ, дерс зэхуэмыдэхэм хашэ, апщӏондэхукӏи фащэ хуэныкъуэ хъу зэпытт. Иджы псоми зэщыщыбзэу, къащылыдыкӏыу щатӏэгъэн адыгэ бостейхэри, цей цӏыкӏухэри ӏэбэмэ къащтэфыну я хьэзырщ. Парэ пщыкӏуплӏ мэхъу, хъыджэбз цӏыкӏухэми яйри, щӏалэ цӏыкӏухэм яйри зэхэту. Солистым ейр щхьэхуэу, ар епщыкӏутхуанэу. Налшык деж щыхуадахэм хьэзырхэри, бгырыпх цӏыкӏухэри егугъуауэ ят хуащӏауэ ара. Абы техуэу апхуэдиз къыщагуфӏыкӏакӏэ жытӏэри, цей жэуэ адыгэ уэрэд цӏыкӏуи ядгъэцӏыхужауэ ара. Къафэ дахи ягъэуващ. Илъэсыщӏэ, илъэсыщӏэ, къакӏуэ, къакӏуэ, къытхуеблагъэ, къытхубохьэ насыпыщӏэ, тщӏынущ хэкур нэхъри гъагъэ. Илъэсыжьыр дэкӏыху хокӏыжыр, фӏыуэ куэд и гум къокӏыж. Илъэсыжьыр дэ тхокӏыжыр, гуфӏэгъуэшхуэу къихьащ куэд. Уэс, уэс, псынщӏэу къес, щӏалэ цӏыкӏухэр зэхуохьэс. Уэс, уэш, псынщӏэу къес, цӏыхухэм ӏуащхьэ зэхуахьэс. Гъуэншэдж фӏыцӏэр, къэптал джанэр, цейр сыгушхуэу щызотӏагъэ, мес лъеитӏри лъызотӏагъэ, си бгырыпхыр щӏызокъузэ, сэ къуршыбгъэу зызогъазэ, къамэ цӏыкӏури скӏэрыщӏащ, пыӏэ лъагэри сщхьэрыгъщ, фащэм екӏуу сэ зысӏыгъщ, жызыӏа усакӏуэм тынш дыдэу къиӏуэтащ фащэ япэ дыдэу зыщызытӏагъэхэм ягу щыхъэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыхубэ къафэхэмкӏэ Ашэмэз ансамблыр Мэзкуу и деж Пэрыт Урысейпсо зэпеуэм хэтащ икӏи къафэмкӏэ творчествэ, цӏыхубэ нагъыщэ къафэ жыхуиӏэ номинацэм Гран-при саугъэт нэхъ лъапӏэ дыдэр щызыӏэригъэхьащ. А лъэкӏыныгъэр къыпэкӏуащ Лъапэлъэф цӏыхубэ къафэр утыкум къызэрыщигъэлъэгъуам. Ансамблыр Хьэбэз къекӏуэлӏэжа иужь ДТЗых гупыр яӏущӏащ. Мис апхуэдэу махуэ къэс сыхьэт щырыщкӏэ загъасэ ныбжьыщӏэхэм. Къафэ творчествэр ахэр гуейуэ, я щхьэр ӏэтауэ, я ӏэпкълъэпкъыр псынщӏэу дунейм тетыным сэбэп хуохъу. А псор зыхэзыщӏэ гупщ Ашэмэзым хэтхэри, набдзэгубдзаплъэу зыгъасэми жиӏэм щӏодэӏу, яригъэлъагъум кӏэлъоплъ. Мы ныбжьыщӏэхэр цӏыхубэ къафэхэм дехьэхри, зыгъэсэгъуэ гугъуехь псори къызэранэкӏ къатемыхьэлъэу. Адыгэ къафэ лӏэужьыгъуэ къащӏу хъуар езым я псэм дэщӏа я щӏэинщи, ар утыкушхуэхэм щагъэлъагъуэкӏэ зыхащӏэ лъэпкъым и фӏыгъуэр екӏуу зэрыщыгъэлъэгъуапхъэр. Къафэм изначально осанкэ щхьэкӏэт, фигурэ, арат сыкъыщӏэкӏуэтэр, ауэ тӏанэ сыкъыщыхыхьэм цӏыху хэтхэр, я щытыкӏэр псори нэхъ сигу ирихь хъури, нэхъ сыхэтыну сыхуей хъуа. Москва дыщыщыӏам ансамблым хэта хъуар первое место къэтхьыну дыхуейт. Нэхъ къару зэрыхэтлъхьэфыным дыпылъа и хэтлъхьа гран-при къэтхьи дыкъэкӏуэжа. Адрейхэр гимнастикэ, мис дахуэдэт, а дыдэр нэхъ къахэщт. Дыдэр зэрынациональнэм щхьэкӏэ нэхъ къахэлыдыкӏыу, нэхъ дахэу яхэтти, нэхъ сигу ирихьа. Сыт лъэпкъ къафэхэр уигу щӏрихьыр? Я фащэхэр, я осанкэ, я къафэхэр, в общем, сфӏэфӏ. ӏэзагъ нэсым, зэфӏэкӏ лъэрыхьым, къафэм хуаӏэ фӏылъагъуныгъэм, лъэпкъыр ӏэтыным зэрыхуэпабгъэм, гъэсакӏуэм къахилъхьа щӏэныгъэр, а псор зы мэхъужри, Ашэмэзым хэт ныбжьыщӏэхэр зыр зым кӏэлъыкӏуэу текӏуэныгъэхэр зыӏэрагъэхьэ. Апщӏондэхуи ар гъэсакӏуэмкӏэ набдзэ мэхъу. Сабийхэм тӏэкӏуи зэзэмызэ къахьыну пӏэрэ, къамыхьыну пӏэрэ жыбори уогупсысри, сабийхэм я лъэкӏыныгъэр щыпцӏыхукӏэ тӏэкӏуи къахьыну къыщӏэкӏын жыбори. Уобэлэрыгъ, ауэ тӏэкӏуи щыхэуӏи мэхъу, тӏэкӏуи зыгуэрым мытэрэзу щищӏ мэхъури къафэм. Икӏэм икӏэжым къэтхьар къыщыджаӏэжкӏэ хуабжьу дрогуфӏэж. Хуабжьу ди щхьэ доӏэт адыгэ лъэпкъыр Мэзкуу дей къызэрыдгъэлъэгъуфамкӏэ, ди адыгэ къафэ къызэрыдгъэлъэгъуфамкӏэ тӏэкӏуи ди щхьэ доӏэтыф. Дэ тлъэгъуар куэд урыс къафэ щащӏу тлъэгъуа. Урыс къафэм и дахагъри куэдми къагурыӏуэкъым, ауэ къафэ куэд яӏэ дахэу. Сэ абы и дахагъыр къэслъэгъуати, тӏэкӏуи дэ дызыхуей гуэрхэри хыдолъагъуэ, тӏэкӏу къафэхэр нэхъ нэхъыбэ зэрытщӏыным дыпылъщи, дызыхуей гуэрхэри хыдолъагъуэ, тӏэкӏу ди щхьэ идоубыдахэри. Лэжьыгъэ куэд дахэу утыку кърахьа, грузинскэ къафэ ящӏауэ щытат. Грузинскэ къафэми деплъри, хуабжьу дигу ирихьа хъыджэбз къэфахэри, къызэрыфахэри, сыти псори дигу ирихьа. Адыгейм къикӏауэ ящӏахэр ислъэмей къафэр ящӏати, дэри тӏэкӏуи сегупсысыжт. Дэри дыадыгэ, дэри ислъэмей тхуэщӏыну жытӏэри, хьэ дымышарэ жысӏэу сегупсысыжти, дэри тхуэхьынут ислъэмей къафэмкӏэ, зыкӏи дакъыкӏэрыхунутэкъым ахэм. Хуабжьу сыарэзыщ сабийхэм зыкъызэрагъэлъэгъуамкӏэ, ди япэкӏи догугъэ зэпеуэныгъэ куэдым япэ увыпӏэр къэтхьу, гран-при къэтхьу, апхуэдэ зэфӏэкӏыныгъэ диӏэну догугъэ. Зэфӏэкӏ лъагэхэр къэзыгъэлъагъуэ ансамблым тхыдэ гъуэгу жыжьэ иӏэщ. Ар къызэрыунэхурэ илъэс куэд хъуащ икӏи сыт щыгъуэ лъэхъэни хэтхэр ӏэзэу къафэм и щэхухэм хуагъасэ. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Абыкӏэ гупым и ехъулӏэныгъэхэм щиухакъым. Театр гъуазджэм къыщигъэлъэгъуа ӏэзагъымкӏэ номинацэм и деж вице-гран-прир ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ, Ника премиери къыхуагъэфэщащ Ашэмэз цӏыхубэ къэфакӏуэ ансамблым и солисткэ Даур Дианэ. Жюрим и пащхьэ абы щигъэзэщӏащ Николай Лесков и Левша тхыгъэм щыщ пычыгъуэр. Дианэ къытхуиӏуэтащ фестивалыр зэрекӏуэкӏамрэ гукъинэж щыхъуахэмрэ. Щыгъуэ зэпеуэныгъэр хуабжьу сигу ирихьащ. Абы куэд нэкӏуащ, цӏыху куэд щыӏащ. Театральнэ искусствэм теухуауи, къэфауи, уэрэд жысӏауи зэмылӏэужьыгъуэ куэд щыӏащ абдей. Сэ сигу ирихьащ абы ирландский танец жэуэ ящӏари, зэмылӏэужьыгъуэу стихотворение къеджахэри хуабжьу сигу ирихьащ сэ. Ашэмэзыр япэ дыдэу дыкъытехьэри, псом яужь икӏыжари дэращ. Дыкъыщытехьэм щыгъуэ ӏэгуауэ инкӏэ дыкърагъэблэгъа, ӏэгуауэ инкӏи драгъэкӏыжащ. Актерское мастерство жэуэ къэпщтэнумэ, къыздэлажьэр мамэщ, ауэ урысыбзэкӏэ щыжысӏэкӏэ, урысыбзэм сыхэзышэр урысыбзэкӏэ сезыгъасэ егъэджакӏуэращ. Ари хуабжьу къыздолажьэ, хуабжьу фӏэфӏщ абы ахэм сызэрыхыхьэр. Сыт и цӏэр уи егъэджакӏуэм? Зарема Шураевна. Мис мы къыхэфхар Левша жыхуиӏэр. Уэ къыхэпха е егъэджакӏуэм уечэнджэща, е мамэ уечэнджэща, дауэ къызэрыхэфхар? А Левша жыхуиӏэр зэ жысӏагъэххэу щытати, хуабжьу сигу ирихьат, сэ зыратэкъым зигу ирихьатэр ар. Адрей едэӏуахэми, мами, учителми, школым щӏэсхэми ягу ирихьу къыщыслъагъум щыгъуэ, джыри зэ жысӏэжынщ, сеплъынщ жысӏэри къэсщтауэ аращ. Тӏэкӏунитӏэ къыджепӏэфыну нобэ? На другой день поехали государь с Платовым в кунсткамеры. Больше государь никого из русских с собой не взял, потому что карету им подали двусестную. Подъезжают в пребольшое здание. Подъезд неописанный, коридоры до бесконечности, а комнаты одна в одну. И, наконец, в самом главном зале разные огромные бюсты, а посередине, под балдахином, стоит Аполлон Белведерский. Мы мазэ дызэрытым джиу-джитсу бэнэкӏэмкӏэ дунейпсо чемпионат Санкт-Петербург и деж щызэхэтам дыщэ медалыр зыӏэригъэхьащ ди хэкуэгъу, ди лъэпкъэгъу Уэтэр Азэмэт. Ар зэпэщӏэхуахэм къабзэу щытепщэри, пашэныгъэр къафӏихьащ. Азэмэт джиу-джитсум къыдэкӏуэу грэпплинг, самбо, дзюдо бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэхэми хэтщ. Езым Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и прокуратурэм къулыкъу щехь. Уэтэрым и лъэрыхьагъымрэ и ӏэкӏуэлъакӏуагъымрэ къыпэкӏуэу текӏуэныгъэ куэд къихьащ. Абы и ехъулӏэныгъэхэм дыкӏэлъоплъ икӏи дрогушхуэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр ищхъэрэкӏэ мащӏэу къыпхихунущ. Махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градуситӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ нолым нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр нулым къехынущ. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+.